target asal dapat mancing aja, cari untuk makan. Cuman kita dengan teknik ombyok atau mata pancing parabola yang umpannya kita menggunakan Indomie di blender ya. Saksikan keseruannya, mudah-mudahan ada yang bisa kita bawa pulang. Target kita ikan wader alias tengada alias kepiat bahasa Melawinya. Oke, saksikan keseruannya. Wah, ini dia mantap. Apa ya? Ya bang, bang. Oh, om. Dapat nih. Apa ya? Dapat. Hah? Apa deh? Oh, ikan. Ikan apa ini? Ah, mantap jiwa. Ikan wader alias kapiat. Belum. Dapat kah? Awas, kena. Siap, sip, oke. Nah. Mana Ben? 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 Oke. Belum. Dapat tuh. Turunkan sedikit pancingnya. Iya. Dapat. Ya, mantap. Ikan apa nih, Bang? Kepiat. Ikan apa? Kepiat. Turunkan sedikit. Duduk. Ini dia. Kepiat. Bang. Oke. Nah, Ikannya. ikan apa nih? Kepiat. Iya, udah. Oke. Angkat lagi. Oke. Mantap. Ya. Oke, pan kita hanya cukup dengan ini aja. Indomie. Nah, kan. Alhamdulillah sudah naik dua ekor. Cari yang besar ya, Bang ya. Oke.
matikan Pak. Ya, strike lagi. Bang, tolong Bang. Teman-teman, Bang. Strike lagi. Landed. Oke Bang. Lagi. Strike kayaknya. Besar ya? Besar sekali tuh. Banyak. Pokoknya nyangkut. Dapat ya? Enggak. Bentar nih. Kayaknya dapat nih. Kayaknya dapat. Kok ada Oh, teman lagi? dapat. Hah? Lihat Mantap. lagi Bang. Sana, Bang. Oke. Yang keempat, wader Kalimantan Barat, Melawi. Lihat.